Prynawn da i chi gyd. Dwi yn hapus ofnadwy i allu croesawu'n 3 gwestai ni. Elin Jones, aelod seneddol ni yma yng Ceredigion a Llywydd, Senedd Cymru. Carwyn Jones, aelod seneddol Pen-y-bont ar Ogwr ac unrhyw Weinidog Cymru. A wedyn Owain Phillips, Gohebydd, Gwleidyddol, ITV Cymru. Nawr, yn ogystal â bod yn 3 person fi'n siŵr sydd â ddigon i weid am Gwleidyddiaeth Cymru, yr un peth sy'ch chi'n gwybod am y 3 yma yw bod nhw hefyd yn chyn-fyfyriwr Prifysgol Aberystwyth ac yn amlwg wedi gwneud yn dda iawn ar sail yr addysg maen nhw wedi gael. So, diolch yn fawr iawn i'r 3 ohonoch chi. So, beth hoffen ni ofyn i chi wneud os allai yw siarad am ryw 5 munud yr un, myfyrio chydig bach ar Gwleidyddiaeth Cymru yn 2020, a mae wedi bod yn dipyn o flwyddyn yn diwy. So, ychydig bach o'ch reflections chi ar hyn sydd wedi digwydd yma yn y flwyddyn diwetha, a wedyn cyfle i fyfyrwyr i holi cwestiynau chi, os di hynny'n o reit. Ga i ddechrau, Elin, ga i ddechrau gyda ti? Iawn, prynawn da bawb. Dwi'n newydd gyrraedd nôl o'r Senedd yn Gaerdydd, a dwi wedi cyrraedd nôl i Ceredigion ac i Aberaeron, dim ond jyst mewn pryd, felly dwi wedi rithro mewn i'r tŷ, ac fel nifer fawr o bobl ar hyn o bryd, ni'n gwneud lot fawr o'n gwaith yn rhithiol, ac wedi wneud ers y cyfnod hynny o'r pandemig yma yn cychwyn. Ac wrth gwrs mae'r pandemig wedi bod yn gwbl greiddiol i holl wleidyddiaeth a llywodraethu Cymru dros yr flwyddyn ddiwetha yma, ac yn wir wedi gweld rhywfaint o newid ar wleidyddiaeth a dymuniad etholiadol pobl yng Nghymru wrth iddyn nhw feddwl am sut maen nhw'n bwriadu pleidleisio yn mis Mai y flwyddyn nesaf. Fe ddechreuon i'r flwyddyn wrth gwrs gyda yn dilyn etholiad San Steffan, lle oedd y Gwleidydddiaeth wedi gwneud tipyn o argraff yn yr etholiad hynny, hyd yn oed yn Nghymru, ac fe oedd yr pole opinion yn dangos fod yna gryn gefnogaeth i'r Gwleidydddiaeth yn fwy nag arfer yn hyd yn oed yn cael ei rhagweld ar gyfer etholiadau Senedd Cymru. Wrth i'r flwyddyn fynd yn ei blaen ac wrth i coronavirus a falle hyd yn oed Brexit ddylanwadu fwy ar bobl yng Nghymru, mae'r wleidyddiaeth a'r pole opinion hynny yn dangos fod yna swing yn ôl tuag at y Blaid Lafur a falle tuag at Mark Drakeford fel arweinydd y Blaid Lafur yn enwedig yn sgil hynny, ond mae yna dal gyfnod o 6 mis. Oes e 6 mis? Oes bosib, just about 6 mis i fynd cyn fod yr etholiad seneddol yna yng Nghymru eto. Felly mae coronavirus, Brexit i raddau hefyd, ond wedi coronavirus yn cael effaith ar wleidyddiaeth yng Nghymru yn ogystal ar sut mae bobl Cymru mynd am biti i bywydau nhw, achos beth i ni wedi weld a ddysgu yn ystod yr 9 mis diwetha yma yw fod gwleidyddiaeth, fod llywodraethu, fod Senedd yn cael dylanwad ar fywydau pob dydd pobl yn uniongyrchol. Pobl wedi dysgu yn sylweddol fod lot fawr o'r penderfyniadau sydd yn ymwneud â meysydd polisi domestig nawr fod rheini yn gorwedd yng Nghymru ac yn y Senedd yma i Caerdydd a'r penderfyniadau hynna'n cael ei gwneud gan Lywodraeth yng Nghymru ar sut mae addysg yn cael ei ddarparu, ac i ni'n gwybod hyd yn oed prynawn yma, dwi'n deall fod yna gyfarfod rhwng Weinidog addysg Cymru gyda yr undebau athrawon i benderfynu ar a fydd ysgolion yn cwrdd yr wythnos nesaf neu yn dysgu'n rhithiol, felly mae gwleidyddiaeth yn effeithio ar hynna reit ar y foment yma wrth fod ni'n siarad, a fydd yna benderfyniad mewn siŵr gan Kirsty Williams yn dilyn yr cyfarfod hynny. Ac felly, i ni'n gweld fod yr wleidyddiaeth yna yn effeithio ar fywydau pob dydd pobl, yn y gwasanaeth iechyd,
sut mae arbed bywydau pobl ac hefyd sut mae busnesau yng Nghymru wedi gallu cario ymlaen gyda'i gwaith neu wedi methu cario ymlaen gyda'i gwaith. Ac beth sy'n eitha diddorol felly yw yn ystod y pandemig yma, i ni wedi gweld le reit ar y cychwyn nôl y mis Mawrth, fe oedd yna rhywfaint o gydsynio rhwng y pleidiau gwleidyddol a'r beth oedd yn angenrheidiol i'w wneud, yr clo mawr cyntaf yna, ac fe oedd mwy na lai pob plaid gwleidyddol yn cefnogi gwneud hynny. Ond wrth i'r misoedd fynd yn ei blaen, i ni wedi gweld gwahaniaeth barn a phwyslais gwleidyddol wedyn rhwng y gwahanol bleidiau ar beth oedd y peth cywir i'w wneud neu beidio. Mae'r Senedd wedi cwrdd, fel o'n i'n dweud, yn rhithiol ar y cychwyn, y Senedd gyntaf yn y byd i gwrdd drwy Zoom yn rhithiol, pob aelod yn gallu cyfrannu yn weddol o gyflym ac yn gwneud hynny o'i cartrefi pan o'n nhw methu symud mwy na 5 milltir o'i cartrefi nhw, felly o'n i'n cadeirio'r Senedd o'r union soffa dwi'n eistedd arni fan hyn yn Abereiron am gyfnod hir iawn. Erbyn hyn i ni yn cwrdd fel Senedd fel 20 o aelodau yn y siambar a 40 o aelodau ar Zoom oherwydd rheolau pellter cymdeithasol, i ni'n gallu ffito fwy na 20 mewn i'r siambar hynny, ac felly mae hynna wedi effeithio, dal i effeithio yn gwaith bob dydd ni. Ond drwy'r cyfan, i ni wedi cynnal lefel scrutiny ar benderfyniadau Llywodraeth Mark Drakeford reit drwy'r cyfnod hynny. Ni wedi scrutineiddio'r ddeddfwriaeth sydd yn rheoli pob agwedd o fywyd o beth ni'n neud erbyn hyn yr rheoliadau coronavirus. I ni wedi gwneud hynny a phlydleisio ar hynny drwy bleidlais o bell, yn hytrach na beth chi'n weld yn San Steffan, le dwi'n meddwl o hyd maen nhw'n cywio'n hir ar gyfer tir cyffredin a phlydleisio mewn ffordd digon hen ffasiwn yna o hyd. Felly, i ni fel Senedd wedi ceisio ymateb mewn ffordd mor fodern a phosib i beth i ni'n wynebu, ond i ni wedi gweld fod gwleidyddiaeth yn y flwyddyn ddiwetha yma wedi dylanwadu ar fywydau pob dydd pawb yng Nghymru. Ac os ydw i'n chwilio am unrhyw oleuni allan o'r cwbl hyn, yna'r goleuni hynny yw fod ymwybyddiaeth pobl Cymru ym mhob cwr o Gymru erbyn hyn o'r ffaith fod datganoli yn real ac yn bodoli ac yn golygu bod penderfyniadau yn y maes iechyd, addysg, busnes ac yn y blaen yn cael eu penderfynu ar lefel Cymru. P'un ydy pob un yn cytuno gyda'r penderfyniadau hynny neu beidio. Dyna beth yw reality erbyn hyn, a dyna beth yw democratiaeth, achos bobl fel fi a Carwyn wedyn sydd yn atebol i'r bobl i ni'n cynrychioli yn gwanhanol ardaloedd ni am bob un o'r penderfyniadau hynna sy'n cael eu cymryd. Gen i fi. Carwyn, gael ddod ystwch chi nesaf? Ie, dim problem da bawb. Ie, beth yw blwyddyn, ni wedi gweld eleni. Neu wrth gwrs yn rhagweld beth oedd yn mynd i ddigwydd o fis Mawrth ymlaen, ond i gyd wedi goffod ymdopi wrth gwrs. Nawr, wrth gwrs, beth sydd wedi digwydd yn y 9 mis diwetha, mae Mark Drakeford fel Prif Weinidog wedi cael llawer mwy o sylw gan gyfryngau Llundain a Ryngwladol ag esi mewn 9 mlynedd. Dwi ddim yn gemegennus wrth gwrs, os bydd ddim yn newid lle fe, mae rhaid fi weid. A wy'n siŵr bydde fe wedi dewis y ffordd arall i wneud na'r ffordd sydd wedi cael i ddod i arno fe, a'r ffordd beth wedi gorfod i wneud. Ond i fod o ddifri, beth sydd wedi digwydd y flwyddyn hyn, mae mwy o bobl wedi bod yn ymwybodol o beth mae Senedd Cymru a Llywodraeth Cymru yn gallu wneud. Oedd mwy o bobl yn gwybod o siwrd beth ar Senedd a'r cynulliad o cyn hynny a Llywodraeth Cymru, felly ddim cweit yn gwybod beth yn gwmws o pwerau y Llywodraeth a'r Senedd. A pan ddechreuodd yr argyfwng hyn, ond na lawer o bobl ddim yn deall bod beth Boris Johnson yn gweud ddim yn meddwl bod e'n iawn yng Nghymru. Fi gysi lawer o bobl yn gweud, well, we've heard Boris Johnson say this, a mae'n ni'n goffo gweud, well, dwi'n ddim yn bodoli yng Nghymru, wrth gwrs. Erbyn hyn, mae pethau wedi newid. Ar ddechrau'r argyfwng hyn, oedd bobl yn gwylio Boris Johnson yn meddwl, well, mae fe'n gweud, yna beth sy'n digwydd yng Nghymru. O fe'n cwbl o fisiodd, fe glwys i bobl yn gweud, wel na, ond yn deall y gwaniaeth, ond nhw'n siarad am ein llywodraeth ni, a beth yn nhw'n cyfeirio at oedd Llywodraeth Cymru, hyd yn ardal Pen-y-bont. A felly mae hwnna wedi newid. Nawr, wrth gwrs, byddwn ni gyd wedi dewis rhyw ffordd arall i godi ymwybyddiaeth yn setliad cyfansoddiadol yng Nghymru, ond fel na mai ar hyn o bryd.
A beth i ni gweld yw rhai bobl yn wrthod yr holl beth, yn meddwl dylwn ni gael rheoliadau ar draws y Deyrnas Unedig, bod yna ddim wedi digwydd mewn rhan fwyaf o wledydd. Ond y mwyafrif yn gweud, wel, na, ni'n deall na bod gyda ni llywodraeth yn hunan sy'n gwneud penderfyniadau ynglyn ag iechyd cyhoeddus, a mae rhan fwyaf wedi bod yn gefnogol o beth sydd wedi digwydd lan i nawr. Mae yna spectrum, wrth gwrs, o syniadau gan bobl a safbwyntiau gan bobl, ond dyna beth sydd wedi digwydd. Beth felly bydd yr effaith ar yr etholiad flwyddyn nesaf, mis Mai? Wel, byddwn ni'n gobeithio bydd ni'n gweld cynyddiad yn y nifer o bobl sy'n dod allan i bleidleisio. Mae'n drenu mawr bod ni wedi cael 5 etholiad nawr i'r Senedd, ond heb wedi cyrraedd 50% o bobl yn bleidleisio yng Nghymru. Bydde fe'n beth braf i weld hwnna yn newid ym mis Mai, ac am fod bobl nawr yn gwybod mwy a mwy am beth mae'r Llywodraeth yn Cymru gallu gwneud, a hefyd y Senedd, byddwn ni'n gobeithio mwy o ddiddordeb y bobl i'n bleidleisio, ac nhw'n nawr yn deall beth yw'r pwerau sydd gyda ni yng Nghymru. Beth felly bydd yn digwydd? Wel, fe gen i weld, wrth gwrs, mae'n anodd iawn i rhagweld gwleidyddiaeth ar hyn o bryd, os mae pethau newid siwr gymaint o wythnos i wythnos bron bod. A anodd iawn i wybod beth sy'n digwydd wrth gwrs ym mis Mai. Ond, bydden ni'n gobeithio, nawr bod bobl yn deall beth yw'r sefyllfa yng Nghymru, a nawr yn bwysig, nawr bod cyfryngau Llundain wedi deall, achos neu un o'r problemau oedd nhw ddim yn deall beth oedd yn digwydd yng Nghymru, o'n nhw ddim yn deall beth oedd datganoli, i fod yn onest, ond erbyn hyn mae'r wers newydd gobeithio wedi cael i ddysgu, a fi'n gobeithio gewn ni mwy o sylw gan gyfryngau Llundain a hefyd y BBC yn Llundain a falle sydd wedi bod yn iawn o'r blaen, a mae hwnna'n rhywbeth da wrth gwrs i bobl Cymru. Y mwyaf o fanylion maen nhw'n cael, y mwyaf bydd bobl yn eisiau y mas i bleidleisio. So felly, byddai ddim yn aros yn yr etholiad hynny. Wedi gwneud yn siari, 2 mlynedd 20 erbyn hyn, ond bydd yn ddorol dros ben i weld yn y Gwanwyn. Gwych, diolch yn fawr iawn, Carwyn. Owain? At y ti. Diolch, ie, prawn da i chi. Wel, felly bod fi mewn sefyllfa ffodus bod fi'n gallu falle gweud ychydig bach yn fwy falle na Carwyn a Elin o ran gwleidyddiaeth a falle y pictiwr ehangach. I fi'n credu falle bod datganoli dan bwysau. A fi'n credu bod y status quo dan bwysau. Fyddwn ni am y Senedd a'r Llywodraeth fel y status quo. Fi'n credu bod e dan bwysau. Fi'n credu bod e dan bwysau o ddau gyfeiriad gwahanol. Mae dan bwysau wrth bobl sy'n gweud ni eisiau cael gwared ar ddatganoli, cael gwared ar y Senedd, troi Cymru yn endid Cymru a Lloegr yn y bôn, a ni wedi clywed hwnna wrth y bolish ag ati, a ni wedi gweld y farn honno'n tyfu. A wedyn yr ochr arall y spectrwm, ni wedi gweld bobl y moyn annibyniaeth i Gymru. A fi'n credu bod y ddau safbwynt pegynol yna wedi gwasgu y canol. A fi'n credu, os ydych chi ar Covid yn benodol, os ydych chi ar Brexit, mae'r ddau beth na wedi gyrru hynny. A fi'n credu bod yr pleidiau gwleidyddol nawr, yr Plaid Cymru, Llafur a'r Ceidwadwyr, yn ceisio ymateb i'r tensiwn yma sydd wedi datblygu rhwng y ddau safbwynt pegynol yma a'r canol. So, os ydych chi ar y Ceidwadwyr er enghraifft, mi wedi gweld Paul Davies yn difo-sceptic, rhywbeth fi'n ddim yn gwybod os yw yn ei galon ond mae fe wedi ceisio tymlo bod e'n goffod ymateb i'r kind of shift yma sydd wedi bod yn y gwleidyddiaeth ni. A wedyn ar ochr arall, mae ydych chi rhywun fel Adam Price, sy'n edrych ar y twf yma mewn cefnogaeth i annibyniaeth, ac yn meddwl, wel, fel i ni wedi cyrraedd safbwynt lle mae mwy o gefnogwyr gyda Yes Cymru, a mwy o aelodau gyda Yes Cymru, na sydd gyda Plaid Cymru. So mae fe'n kind of grapplo gyda'r shift yna. A mae ydych chi Mark Drakeford yn y canol sy'n yn ymdopi gyda Covid ac yn ceisio kind of chwarae'r tir na rhwng cadw pethau gyda'i gilydd, ond hefyd torri cwysinau mewn rai adegau, herio Boris Johnson mewn rai adegau, ond hefyd dim mynd mor bell ag annibyniaeth. So fi'n credu bod ni mewn cyfnod eitha diddorol gyda'r etholiad, gyda'r status quo yn y dan bwysau. Diddorol iawn, diolch
Owain. Reit, na'r chyn-fyfyrwyr. Chi wedi clywed gwahanol bersbectifau fyna ar Gwleidyddiaeth Cymru. Cyfle i chi nawr i holi cwestiynau. Mi allwch chi roed eich cwestiwn chi yn y chat a wna i ddarllen y mas. Neu allwch chi godi'ch llaw a holi'ch cwestiwn chi'n uniongyrchol. Byddai'n dda clywed rhai lleisiau os oes rhywun yn mendro. Felly, drosodd i chi, oes yna unrhyw gwestiynau? Oes, reit, pwy sydd wedi holi gyda chi fi weld y... Cai, helo Cai, ti eisiau troi dy faic arno gofyn dy gwestiwn? Ie, helo siwmai bob un. Ydych chi'n credu bod pleidiau llai fel Plaid Cymru a'r Democratau Rhyddfrydol yn barod i gweithio gyda'i gilydd i creu clymbaid os bydd rhaid? Elin, ti ymlaen ymateb i hwnna? Wel, diolch am y cwestiwn, Cai, ond na i ddim cytuno gyda ti fod Plaid Cymru yn blaid llai i ddechrau. Na i ddim anghytuno gyda ti o ran dadansoddiad gyda'r Democratiaid Rhyddfrydol falle, ond yn sicr o ran Plaid Cymru ni ddim yn ystyried yn un o'r pleidiau llai ac yn sicr yng nghyd-destun y gwleidyddiaeth yng Nghymru. Dwi'n meddwl wrth i ni feddwl am beth sydd o'n blaenau ni yn yr etholiad nesaf. Mae'r polau ddim yn dangos ar hyn o bryd y bydd unrhyw blaid yn cael mwyafrif o seddi yn y Senedd, ac felly mae'n gofyn y cwestiwn unwaith eto a fydd yna orfodi ar y pleidiau i symud tuag at clymblaid. Fe oedd dadansoddiad Owain wrth gwrs yn ddiddorol iawn ac yn weddol o gywir byddwn ni'n dweud o ran beth yw natur gwleidyddiaeth Cymru, a'r ddwy blaid hynny'n enwedig y Tyried a Plaid Cymru erbyn hyn. I ni yn gweld y Tyried yn mynd tuag at agwedd sydd yn fwy Prydeinig, canolog, bosib nid gwrth datganoli, ond gwrth fwy o ddatganoli. Ag wrth gwrs mae Plaid Cymru yn arddel safbwynt clir iawn o ran angen datganoli fwy o'r ymoedd a gwneud hynny tuag at gael annibyniaeth i Gymru. Felly mae'n anodd iawn rhagweld sefyllfa le gallai Plaid Cymru a'r Blaidoriaeth weithio gyda'i gilydd mewn clymblaid yn y natur y ddwy blaid hynna ar hyn o bryd, os fydd hynny erioed yn bosib. Sydd yn arwain rwy'n ni feddwl fod yr datrysiad clymbleidio i gyd yn golygu fod y Blaid Lafur yn rhan o'r datrysiad yna hefyd, a FSI a Carwyn yn rhan o'r clymblaid. Bydden ni'n weid oedd yn weddol o lwyddiannus fel model o glymblaid yn ystod y cyfnod yna rhwng 2007 a 2011. Felly fe fydd pob plaid yn gyndyn iawn i sôn am glymbleidio cyn etholiad, a fe fydd pob plaid yn meddwl bod nhw yn gallu ennill mwyafrif hyd yn oed cyn etholiad. Ond realiti gwleidyddiaeth yng Nghymru, ac mae'r polau opinion yn dangos hynny nawr, yw bydd clymblaid o bosib yn realiti yn dilyn etholiad Mai. Ond annebygol tu hwnt, bydden ni'n fodlon rhoi mortgage y tŷ yma dwi'n eistedd yndo ar y ffaith fod yn annebygol iawn y bydden unrhyw glymbleidio rhwng Plaid Cymru a'r Tyried. Na chwaith mae'n debyg rhwng y Blaid Lafur a'r Tyried, ond geith Carwyn ateb hwnna. Chi moyn ychwanegu unrhyw Carwyn neu o'n i'n mlaen? Mae lot o gwestiynau dyn ni nawr. Eitha sicr bydd na ddim clymblaid rhwng y Blaid Lafur a'r Tyried. Mae'n gwestiwn wrth gwrs ynglŷn â beth sy'n digwydd ar ôl mis Mai. A does dim un blaid wedi ennill mwyafrif yn y cynulliad. Mae'r Tyried wedi mynd o safbwynt lle o'n nhw'n gallu gweithio gyda pleidiau eraill i safbwynt eitha eithafol Prydeinig mewn ffordd yn trial gwrthod llawer o Gymreigdod ac i wario i'r lleiafrif hyn tua 20% o lle 50% o'r poblogaeth sydd yn erbyn nid dacol yn Cymreigdod, dyn nhw ddim moyn byw yng Nghymru, maen nhw'n byw mewn gwlad arall sydd ddim o'r enw Cymru. So felly, y cwestiwn mawr yw, os oes neb am mwyafrif ar ôl mis Mai, ble mae'r glymblaid? Wel, yr unig sy'n bosib yw rhwng y Blaid Lafur a Plaid Cymru. Does dim un arall yn bosib o gwbl. Na, mae hwnna'n swno fel sef yn rwydd, dyw e ddim yn rwydd.
achos mynd dibynnu wrth gwrs beth yw'r siar o'r seddi yn y Senedd, mynd dibynnu wrth gwrs ar pa fath o gytundeb felly ffod. Dwi'n credu bydd e'n rwydd o gwbl. A'r peth yw, di bod ddim yn gallu pleidleisio dros glymblaid, neu gyfel am y system yn gweithio. So fydd e'n ddiddorol. Bydd pob plaid wrth gwrs yn ymgyrchu mwyn ennill, a bydd ni'n gweud na wrth gwrs, ond ar ôl mis Mai, wel, bydd yna lawer o siarad, a lawer o drafod falle, os oes na ddim mwyafrif gan rhyw blaid. Gret, diolch Carwyn. Reit, mae yna gwestiwn wrth Will yn ysgol Gafin Gwynlliw. Beth yw eich barn ar ymateb Mark Drakeford i'r pandemig? Owain, beth y ti? Beth yw dy barn di? Fi'n credu bod Mark Drakeford yw mewn ffordd y person delfrydol fel Prif Weinidog mewn pandemig, a'n enwedig rhywbeth iechyd. O achos mae gefndir ei gyd yn iechyd. Os edrychwch chi ar y reoleiddiau, mae fe yn gwybod y reoleiddiau mewn a mas. Mae gyda fe yr ffordd mae'n edrych ar bethau. Mae fe yn rhywun eitha scientific yn diwedd. Ond, y broblem gyda hynny yw, i ddelio gyda pandemig, mae rhaid mynd tu hwnt i hynny. A mae rhaid cyfathrebu i'r galon hefyd. Ac yn bell waith fi'n credu bod Mark yn gallu cydio yn y reoleiddiau yna a meddwl bod pawb yn dilyn y reoleiddiau fel mae e'n neud. A nath e'n haro i, nath e'n dweud y stori yna mewn un cynadledd i'r wasg yn ilch fe mynd ar y beic iddi allotment yng Nghaerdydd. A ni'n meddwl, di hwnna ddim rhywbeth fi'n credu bydde lot o bobl tu allan i grŵp bach o bobl yn gallu unieithu gyda. Felly mae'n haro i bod fe lot o wybodaeth am y maes yma, a mae hynny'n wedi dylanwadu ar ei benderfyniadau fe, ond wedyn, fi'n siŵr am beth i'r negeseuon ehangach na i Mark Drakeford. Carwyn neu Elin, chi'n moyn adio unrhyw beth i hynna? Wel, byddwn ni'n dweud o edrych ar wylio Mark Drakeford o'n rôl i fel Llywydd, a ddim o'n rôl i fel cynrychiolydd Plaid Cymru yn y Senedd. Dwi yn meddwl fod mae'n agos i fod, fel wedodd Owain, i fod neu'r person perffaith i fod yn gyfrifol am bandemig iechyd, oherwydd mae e'n deall y maes iechyd a mae e'n ddyn manylion a mae hynna'n bwysig iawn. Ond dwi'n meddwl ta'r peth mwyaf o'i blaidau ar beth dwi'n ei edmygu fwyaf amdano fe yw fod e'n cymryd cyfrifoldeb am bob un o'i benderfyniadau, fod e'n ysgwyddo nhw gyd bron ar ran y genedl, ac fod e'n cymryd y penderfyniadau ni gyda'r cymhelliad cywir. Ac felly nid mwyn cael yr headline yn y papur y diwrnod canlynol neu i gael bounce yn y polau piniwn gwleidyddol. Mae e'n cymryd unrhyw un o'r penderfyniadau yma. Mae e'n ei cymryd nhw oherwydd mae e wedi dod i'r casgliad o edrych ar y dystiolaeth ac o'i werthoedd personol i hunan, dyna'r penderfyniad cywir i'w wneud. Ac felly mae hwnna i'w edmygu pe na ydy rhywun yn cytuno gyda rhai o'r penderfyniadau neu beidio. Dwi'n bersonol wedi cytuno gyda'r rhan fwyaf nhw, ond nid nhw gyd. Ond dwi'n parchu'r ffaith fod e'n gwneud yr penderfyniadau yma gyda'r cymhelliad cywir, a dwi ddim yn meddwl fod na'n wir am bob arweinydd gwlad o fewn y deyrnas gyfunol. Nid Nicholas Sturgeon dwi'n cyfeirio ato fyna. Diolch Elin. Dwi'n mynd i symud ymlaen. Mae Lara yn gofyn, oes yna ddigon o fenywod mewn gwleidyddiaeth? Nagos, cyn i'r unrhyw un o'r ddoi ddyn i ateb y cwestiwn yna. Fel mae'n digwydd yn Senedd Cymru ar hyn o bryd, i ni mwy na lai yn hafal, ac mae gyda ni dwy yn llai o fenywod na beth sydd o ddynion os dwi'n cofio'n iawn erbyn hyn. Felly ni mwy na lai yn hafal, ac i ni wedi bod ers y cychwyn yn dda oherwydd fod y Blaid Lafur yn enwedig a Plaid Cymru raddau, llai wedi cymryd penderfyniadau dewis
ymgeisyddion oedd yn cael balans rhwng y rhywiau. Ac felly, yng Nghymru, Senedd Cymru, oedd y Senedd gyntaf erioed i ethol hanner dynion, hanner menwod yn 2003, ac oedd hwnna'n gam mawr yn wleidyddiaeth y byd o ran hynny i bob pwrpas, a felly wnaethon ni'n canu clodydd Cymru digon ar y pwynt yna i gofio hynny. Dwi yn meddwl fod lot fawr o waith yn ei wneud. Dwi'n meddwl fod yn anoddach ar fenywod i fod yn rhan o wleidyddiaeth yn gyffredinol, ac i ni wedi gweld y cyfryngau cymdeithasol yma yn wneud hynna hyd yn oed yn anoddach, lle mae pob tystiolaeth yn dangos fod fwy o feirniadu a fwy o fygythiadau i fenywod mewn gwleidyddiaeth ar y cyfryngau cymdeithasol na beth sydd ar y cyfan i ddynion. Ac i ni'n gweld fod dim digon o fenywod yn cymryd rhan mewn gwleidyddiaeth lleol. Beth yw e, 25% fyna o gynghorwyr Cymru sydd yn fenywod, ac mae hwnna'n dorcalonus o hyd. Felly, i ni ddim wedi torri trwyddo'n ddigon ac yn barhaol, a mae fwy i wneud ar hyn yn bendant. Gret, diolch Elin. Dwi'n mynd i fynd yn syth at Maisie. Mae Maisie a'i llaw yn ysbel. Maisie, ti'n mwyn troi dy feic arno a gofyn dy gwestiwn? Diolch yn fawr, a gai jyst un gyntaf oedd yn hyfryd clywed llais Cai eiliau. Siwmai Cai, fi'n gobeithio bod ti'n iawn, a Llywydd, hyfryd i weld ti unwaith eto. Diolch am ymuno heddiw. Mae cwestiwn fi ynglyn â'r oedran pleidleisio. Sut ydych chi'n meddwl, falle Owain yn benodol hefyd, sut ydych chi'n meddwl bydd hwn yn cael effaith ar yr etholiad ym mis Mai? Nawr pobl ifanc yn cael llais, ac a oes cynlluniau gyda'r pleidiau mwyafrifol neu unrhyw blaid i ymgysylltu gyda phobl ifanc yn fwy gyda'r etholiad yna ar y gorwel. Diolch. Owain, ti'n mwyn ymateb? Wel, nes i sylwi bod Adam Price yn enwedig wedi wneud lot o stŵr ynghylch aroliadau, a ni'n gweld hynny yn eitha diddorol, a fi'n credu mwyn tebyg yn chwarae mewn i'r prism yma, achos oedd falle'n gallu gweld, mae grŵp o bobl yn ein nawr sydd falle ddim yn hapus iawn, a mi allai i geisio wneud a dylanwadu, a felly fi'n credu bod hynny wedi bod y math o bynciau sy'n falle yn targedu pobl penodol myna, fi'n credu falle welwn ni fwy yn cael ei wneud o hynny, oherwydd bod yr oedran wedi disgyn. Carwyn, chi'n mwyn gweud yn rhywbeth hwnna? Dwi'n credu bod Owain iawn. Dwi ddim credu bydd yna effaith mawr ar yr etholiad, achos dyw'r ganran o bobl rhwng 16 a 18 ddim mor fawr yn ei gymharu ar boblogaeth, ond wrth weid hynny, bydd nhw'n dylanwadol. Ni wedi, fi'n credu mewn rai seddi, a mae yna ddyletswydd ar y pleidiau gwleidyddol i sicrhau bod nhw'n apelio ac yn esbonio i bobl sydd yn ifancach beth yw pwysigrwydd pleidleisio. Dwi ddim yn gweud bod yr ateb dy fi, achos mae hwn yn gwestiwn wedi cael ei gofyn sawl gwaith dros y blynyddoedd ynglŷn â beth yw'r ffordd i wneud hyn. Ond byddwn ni'n gobeithio bydd yna, ar un adeg, os ydym yn ôl 5-6 mlynedd, oedd pob gwleidydd yn gwybod bod bobl dros 65 oed yn pleidleisio, mwy neu lai, a bobl dan 24 oed ddim yn pleidleisio, mwy neu lai. Nawr, a broblem dy hwnna yw, mae yna dueddiad wedyn ni anelu polisïau at bobl sydd yn henach, lle bobl sydd yn ifancach. Ond ddim yn neud yna, yn bwriadol gael weid, ond na beth yw'r problem. Mae pethau wedi newid i'r gorau ers ni, mae yna mwy o bobl ifanc fel canran yn troi mas i bleidleisio, ond mae hwn yn gyfle i gymryd grŵp o bobl sydd erioed wedi cael eu cyfrif o blaen a esbonio fa mor bwysig gyda yw i bleidleisio, ac wrth gwrs i bob blaid i esbonio pam dyle bobl i bleidleisio dros dyn nhw. Dwi'n gobeithio bydd y pleidiau gwleidyddol hefyd yn dechrau datblygu polisïau ac ymrwymiadau yn eu manifestos sydd yn cael eu targedu ar gyfer y boblogaeth ifanc, ddim jyst y rhai rhwng 16 ac 18, ond y bobl ifanc yna yn benodol, fel oedd Carwyn yn dweud, mae polisïau pleidiau gwleidyddol mewn manifestos wedi dueddol o ffafrio y bobl hŷn, pensiynwyr sy'n cael teithio am ddim yn llwyr, pensiynwyr oedd yn cael eu trwyddo dyledu am ddim. Felly, mae eisiau nawr i'r pleidiau gwleidyddol feddwl am beth i rhoi rhywfaint fwy o flaenoriaeth ar y bobl ifanc hynny o annog nhw i
i bleidleisio hefyd. Ac os gael ddweud, mae'n hyfryd clywed lleisiau Meisi a Cai, achos mae'r ddoi yn seneddwyr ifanc yn gynrychiolwyr o'i ardaloedd yn Senedd Ieuenctid Cymru hefyd, a felly efo rhai arall yma. Ond maen nhw wedi arwain y ffordd ar y drafodaeth gyhoeddus am wahanol bolisïau sy'n bwysig, ac i ni'n gweld pobl ifanc a diddordeb mewn meysydd penodol, felly ac yn llusgo pleidiau gwleidyddol i fod y diddordeb yn y meysydd hynny. Rhai amlwg iawn, Black Lives Matter, Extinction Rebellion, Yes Cymru hyd yn oed, mae pobl ifanc yn llusgo y pleidiau gwleidyddol i drafod fwy am amgylchedd, am gyfartaledd, am annibyniaeth, ac mae hwnna'n beth da. Mae issues felly yn fwy pwysig i bobl ifanc na pleidiau gwleidyddol fel o'n nhw i bobl fel Carwyn a fi pan o'n i'n ifanc. Ac mae Iasmin yn gofyn, ydych chi'n credu bod oedran pleidleisio 16 yn beth da? Dwi'n cymryd o'ch atebion chi bod chi'n meddwl bod e'n beth da bod yr oed yna ydy. Gret. Oce, diolch i chi. Mae Georgia yn gofyn, beth sy'n mynd i ddigwydd i benthyciadau myfyrwyr yn ystod y pandemig? Beth wyt ti'n meddwl fyna, Georgia, o ran os na unrhyw newidiadau mynd i fod, neu oeddi'r pandemig yn mynd i gael ei gymryd i ystyriaeth? Trafod Georgia yn felly'n teipo fwy o beth yn union mae'n feddwl. Does na'm lot o drafodaeth yn y Senedd wedi bod hyd yn hyn a ddyle myfyrwyr gael rhyw fath o adaliad ar gyfer y ffaith fod nhw wedi cael profiadau gwahanol iawn leni yn eu prifysgolion nhw i gymaru â blynyddoedd i ddod. Ond mae'n bosib greiddwn i'r pwynt yna le fydd yna fwy o bwysau ar gwleidyddion yn Llywodraeth San Steffan ac yn Llywodraeth Cymru i fod yn edrych nôl ar y flwyddyn yma a meddwl beth oedd wir gwerth yr pecyn yna o addysg i bobl ifanc Cymru ac a odyn nhw'n heiddi fod yna rhyw fath o adaliad iddyn nhw neu beidio am hynny, ond dwi'n meddwl fod y drafodaeth yna wedi cychwyn yn iawn eto, ond mae'n bosib y dawi. Ydy. Gobeithio bod hwnna'n ateb y cwestiwn, Georgia. Os allu di roed yn y chat, os oes unrhyw beth ti'n moyn dilyn lan ar hynna, a mi ddawn ni nôl ato ti. Ydy myfyrwyr yn debygol o fod o dan anfantes oherwydd gweithygiad posib i'r economi? Wel, fi'n credu bod hi'n heriol iawn i bobl i raddedigion. Fi'n edrych yn sefyllfa ni'n ITV, ni ddim yn recrwtio ar hyn o bryd. Ges i galw ar ffôn wrth rhywun oedd wedi gwneud cwrs newyddiaduraeth yn ddiweddar yn gofyn am gyfleuon, a mae'n anodd. Sim dawt am biti hynny. Ond yr unig beth fi'n credu o'n sicr o'n yn faes i allan i ddweud yw y gobeith yw bydd pethau yn ailgydio wedi hynny ddigwydd. Byddwn ni'n cyd-fynd â hwnna. Mae pethau ar stop yn y bryd, achos mae sawl cynllun prentisiaeth er enghraifft wedi stopo yn y sector gyhoeddus. Ond nid felly bydd am byth. Beth o'n ni yn anelu at yw beth sy'n ei ddigwydd felly o'r gwanwyn ymlaen, sef mwy o bobl wedi cael ei brechu. Felly llai a llai o Covid, o'r clwy gyda ni, a wedyn ni gobeithio gweld pethau yn dod nôl i rhywbeth yn agos i normal. Does dim byd mynd i ddigwydd cyn ni, a fel cwpl o fisoedd byddwn ni'n meddwl ar ôl y gwanwyn mwyn bethau i ddechrau lan. So byddwn ni'n gweud, diwedd yr haf falle dechrau'r hydref y flwyddyn nesaf, bydd pethau falle wedyn ni yn dechrau mynd nôl i rhywbeth sydd yn agos i normal a mwy o gyflogwyr wedyn ni yn edrych i recrwtio bobl. Ond bydd yn anodd yn y cyfamser yn greu. Gret, diolch. A diolch, Giorgio, am ddilyn lan fyna. Reit, mae gan Julia gwestiwn da. Sut mae ymgyrchu gwleidyddol yn mynd i newid yng nghanol pandemig, neu mynd i gael ei effeithio gan y pandemig?
yn fawr iawn. Sori. Ond, jyst i roi rhyw fath o flas o beth mae pleidianteddi i wneud. Mae'n holl bwysig mewn unrhyw ymgyrch i gnocio drwsau. Ac i bobl i wybod bod chi wedi cnocio drwsau, achos maen nhw'n siarad â bobl eraill a gweud bod chi wedi cnocio drwsau. Chos un o'r pethau ni'n clywed trwy amser yw, ni byth yn gweld chi, dim ond amser etholiad. Fe wastad yn gweud, gwrndwch, sy'n ni'n cnocio drws chi, bob noswaith pan mae Coronation Street blan, ydych chi'n cael clawn digon o'n e. Ond, a y ffaith yw, dim digon o ganfaswyr dy pleidiau gwleidyddol i wneud, na beth unrhyw blaid yng Nghymru. Bydd yn dros ben i gael etholiad lle bydd na mwy a mwy o bwyslais ar y cyfryngau. Mae hwnna wedi datblygu dros y blynydde, lle mae bobl yn cael i manylion o'r teledu er enghraifft, a falle o'r radio, mwy a mwy o bobl o gyfryngau cymdeithasol, sydd yn rhywbeth gwael fy marn ni. Bydwch dechrau ar Facebook a Twitter. Ond beth bydd ddim yn digwydd yw, bydd ddim o'r cysylltiad personol na, a bydd nhw'n dros ben. Achos un o'r pethau mae pleidianteddi wneud, wel ni'n neud y beth yw, mewn blynyddau cyn etholiad, ni'n croco drwsau. A ni'n trio ffindo ble mae'n pleidleiswyr ni. Os ni'n croco drws, maen nhw'n gweud, maen byth mynd i bleidleiswyr chi, chi'n gwybod, bydwch yn ôl na. Ond ar y noswaith etholiad, ni'n croco drwsau'r bobl, ni'n gwybod sy'n mynd i bleidleiswyr dros dweud. Ni'n croco drwsau pawb sy'n pwynt. Bydd ni'n ffynu wneud na, achos am yn etholiad tin, falle bydd hwnna'n ei gwaniaeth, lle chi'n cloco drws trwy am 8 o'r gloch yn nos yn gweud chi'n mynd lawr i bleidleis, o nawr ma'n mynd, mae lot o bobl yn y sefyllfa yna, weithiau chi'n cloco drws trwy'n, a maen nhw'n gweud, o, byddai'n mynd lawr nawr, a maen nhw'n mynd pyjamas, chi'n gwybod y celwydd o, ond chi'n neud y ta beth. So, bydd yr elfen yna o gnoco drwsau mwyn sicrhau bod eich pleidleiswyr chi mewn mas i'r bleidleisio yn mynd. A yn anodd i wybod beth bydd yr effaith hwnna. Wel, fi fydd yr unig un siŵr o fod ar y panel yma sydd yn sefyll etholiad flwyddyn nesaf. Carwyn yn bendant ddim, a sa'i wedi clywed yn byd amdano ti Owain yn dod mas ar gyfer unrhyw blaid benodol yn yr etholiad yna. Felly, mae wedi newid eisoes yn dyfed. Dyw etholiad ddim yn digwydd dim ond yn y mis diwetha yna cyn yr etholiad i ymgeisydd. Dwi'n arfer meddwl am etholiad mewn cyfnod bron o 2 flynedd o flaen unrhyw etholiad i fi'n benodol. Ac wrth gwrs nawr, yr cyfnod yma o nwedig y cyfnod trwy'r haf, meddyliwch amdana i, dwi'n gynrychiolydd o etholaeth wledig, dwi'n hala fy haf yn mynd o gwmpas sioeau amaethyddol yn benodol. Maen nhw 2 waith yr wythnos mewn gwahanol bentrefi yng Ceredigion, a dwi ddim wedi gallu mynd o gwmpas dim un o'r rheini. A mae'r cysylltiad yna uniongyrchol gyda pobl wedi dorri yn llwyr. Mae bobl wrth gwrs yn llwyddo i gysylltu, mae fwy o bobl wedi bod yn cysylltu dy fi ar e-bost a gofyn cwestiynau coronavirus i fi, na beth sydd eriod wedi wneud siŵr o fod, Lenny, so mae yna gysylltiad oes. Yr unig beth sydd dim codi'n halon ni, yn sicrhau bod ni ddim yn digaloni gormod am ydy hyn, yw'r ffaith bod dim un o'n wrthwynebwyr gwleidyddol i chwaith yn gallu mynd mas a canfaso neu mynd i sioe amaethyddol, felly ni gyd yn yr un twll o ran hyn i gyd, ac i ni yn gorfod troi rhyw gymaint, p'un ydi Carwyn yn lyco Facebook a Twitter neu beidio, ond ni yn gorfod troi rhyw gymaint at y cyfryngau hynny i galluogi ni i roi fideos lan neu i siarad yn weddol o uniongyrchol gyda etholwyr drwy hynny, ond dyw hwnna ddim yn gyfrwng sy'n cyrraedd pawb ac mewn wahanol oedrannau hefyd. Ond na, fe fydd yn wahanol a gobeithio byddwn ni mewn sefyllfa yn agosach at yr etholiad, le byddwn ni'n gallu cnoco drwsau a siarad y pobl unwaith eto, os ydy'r brechu wedi digwydd yn ddigonol. Gael yn ôl a wyre stori fach am hyn, yn etholiad 2016, o'n i'n gyrru trwyddo pentref Ffos-y-Ffin yng Ceredigion, a pwy weles i ar y wyth, ond o'n Elin mas a'i chryw. A stopes i'r cael, a gyniges i helpu, ges i wrthod, mae'n ffordd neis, mae'n rhaid i weid, ond fi'n sef byddwn ni mewn stori mawr i Owain i weld arweinydd llafur Cymru y mas yn cloco dros yn Ffos-y-Ffin gyda ymgeisydd Plaid Cymru. Diolch. Owain, panic o bryd hynny, Carwyn, os dwi'n cofio'n iawn, o'n i wedi panic o bryd hynny, o'n i'n meddwl bod ni'n mynd i golli'r etholiad. O'n i'n cynnig helpo.
Owain, swn i'n gallu dweud rhywbeth y byd ti gohebu ar wleidyddiaeth mewn pandemig? Wel, o'n i siarad am dyn, cyn ni, fi'n credu beth sy'n haro i yw, y ffordd mae newyddiaduraeth yn gweithio yn y bôn yw siarad y pobl. A mae gwleidyddion ddim rili licio dod i bethau ar bapur, ddim yn rili licio dod i bethau mewn text, ond maen nhw'n hapus falle i sgwrsio ar y coridor. A mae'r elfen hynny wedi mynd. Bi ddim wedi gweld lot o wleidyddion o gwbl wyneb yn wyneb, a fi'n credu bod yna wedi dylanwadu ar y ffordd a falle'r straeon i ni'n gael. A beth arall dyn ni'n gweud yw bod yr datganiad dyddiol yna hefyd wedi newid falle ffordd mae newyddiadurwyr yn meddwl ychydig ar access i'r Llywodraeth ac i'r Prif Weinidog. Pan oedd Carwyn yn Prif Weinidog oedd datganiadau a oedd cenedlaethau'n digwydd falle yn fusol neu rhywbeth felly, neu ar y degau pan oedd yna rhyw stori fawr, ond fi'n credu y ffaith bod yna ddatganiad dyddiol nawr a cyfle i ofyn cwestiwn bob dydd o rywun. Fi'n credu bod hynny wedi hefyd dylanwadu ar y ffordd a'r math o newyddiaduraeth i ni'n gael. Anwen, mae rhaid i fi fynd am dri. Iawn, dim problem. Na, mae Aled wedi bod yn aros am yn Edgar. Aled, un cwestiwn olaf. Ti'n moyn gofyn yn gyflym dy gwestiwn? Oce. Mae fe i Carwyn, actually, felly mae'n good time. Yn 2016, pryd oedd yn y Senedd yn pleidleisio am Prif Weinidog Cymru a oedd y thing yn taid yn 29-29. Fi eisiau gwybod beth oedd yn eich meddwl pryd nath y digwydd. Wel, beth o'n i'n gwybod oedd yn dod, Aled, achos o'n i'n clywed o flaen llaw. So, oedd o'n lot fawr o siarad wedi bod. Beth o'n i wedi gwneud? O'n i siarad y Kirsty Williams, yr unig rhyddfrydwr oedd yn y cynulliad, wedi siarad hi o flaen llaw. Amser cyn beth y digwyddodd, mwyn sicrhau bod hi'n gefnogol. So, felly, o'n i'n gwybod o Lia, oedd e'n mynd i fod 30. So, o'n i'n gwybod oedd yn dod. A peth twpa, rhaid i weid nes i, oedd na gwair dy, hay fever, a ar ddiwedd y bleidlais, oedd yn liged i'n ddagren llifo. A piges i'n eisiau lan, a dweud, nes i hyn. Wrth gwrs, beth oedd y llun y papur? Flan y papur dyfan yn rôl ni, fi yn neud na, bol yn meddwl, o'n i'n llefen. Achos y ffaith bod i ddim wedi ennill y gyfan oedd e, ond mai oedd e, o'n i'n digon top i wneud e, dyn ni ddim yn wneud e, ond oedd e well a dagren mynd lawr yn wyneb ein, so o'n i'n gwybod oedd yn dod mwyn a wedyn wrth gwrs, beth sy'n lwcus yr ail ro. Oedd na ddrama ryfeddau'r foment yna, achos wrth gwrs o'n i'n galw'r pleidleisiau allan yn ôl trefen y wyddor, a fi o'n i'n newydd gael yn ethol yn Llywydd yn neud hynny, dwi'n meddwl, ac o'n i ddim hyd yn oed siŵr beth oedd yn mynd i fod yn digwydd nesaf. Yn trefen y wyddor, fe oedd Kirsty Williams, oedd y diwetha, ond un, Lian Wood oedd wedyn, i roi i pleidlais, a felly dan y foment hynny, falle oedd Kirsty wedi rhoi gwybodaeth i Carwyn, oedd y rhan fwyaf o'n i ddim yn gwybod beth byddai'r canlyniad yn iawn. Felly oedd hi'n foment y ddrama, oedd gymaint y bobl yn gwylio ar-lein, fe crasiodd yr system IT yr Senedd, ac fe orfododd yna ni fuddsoddi tyma bach yn fwy yn IT ni i gynnal digwyddiadau a pleidleisiau mawr felly oedd hwnna'n, oedd hi yn foment o ddrama. Fi'n siŵr oedd Carwyn ddim wedi enjoyo, ond oedd lot o'r gweddill ohono ni wedi enjoyo. O'n i'n gwybod yn dod, so oedd ddim yn sioc, ond oedd yn ddiddorol. Gret, wel diolch yn fawr iawn i chi gyd. Sori George, fi'n gwybod bod gyda ti un gwestiwn arall, ond dwi'n mynd i gorfod yr sesiwn i ben. Fi'n gwybod bod nifer o fyfyrwyr hefyd yn gwybod mynd i ddal bysys ysgol ac yn y blaen. Gai ddiolch i chi Carwyn, Elin, Owain, diolch yn fawr iawn i chi am yr amser. Diolch fyfyrwyr am y cwestiynau ffantastig yna. Mwynhewch gweddill eich tymor ysgol, faint bynnag ohono fe sydd ar ôl. A mi fydda i mewn cyswllt cyn hir gyda sleid, PowerPoint, recordiadau ac yn y blaen. Diolch yn fawr iawn i chi gyd, a Nadolig llawen i chi pa ddawe. Diolch. Dyna. Diolch.